Kadokave EAC along kedam ajoine asapso late chenlo. Pini labangso press meet kehang nangkok alamthe abang lapu henlo. Patumi hetjong arni kangsam porphai throk ra minute thomkep malom Dhansiri ahavar along inut a-Karbi Sanjoy Ronghang pu aphan pangthek thekthe atum apran armu tekang buplo. Lasi halabangso apran karmu tekang bup along nelitum pini labangso asong do-an pen nelitum condemn lo. Athe alangliphan lapuson apran karmu tekangdet ke manghumeme. Athe Sanjoy Ronghang alangli tame Dhansiri ahavar along inut asong jalo, inut khei aphan kejapon abanglo. Lasi halabangso khei aphan kejapon abang aphansi pangthek thekthe atum menmen apran karmudet ke si manghumeme. Lasi nelitum song pen lake pinremlo, lapen police administration atum aphan nelitum kachingriji ke lapulo, je prapjin pen Sanjoy Ronghang aphan madule apran armut non kenep serakji aphansi chiningrilo. Athe jongsi alangliphan apran karmut atum aphan nepponpe pulo tangte, mo kevangjilang ni atemon abang asapso prekchaji nangne. Athe nanglitum kadokave ta chinipo, labangso apran karmut along ilitum third force nangkachejokdunji atum dokok athek. Mane ke communal conflict kevanji aphan ta dokok athek. Lasi police administration atum prapjin pen hala apran karmut vek atum aphan nepponpe pulo tangte, mo kevangjilang ni asapso situation abang ta hanudakji nang. Lasi neli labangso press meet pen kachiningri kangtung ke lapulo, kadokave korte ingjir atum aphan tame, labangso apran karmutdet along nanglitum tame pine asapso kachinidun alamthe do, isi suspected do pulo tangte, police aphan pachinira, hala apran karmut vek atum aphan kepanepji along tame cherapdun vek nangpo chingrilo. Lapen non hetjong nelitum akimi Superintendent of Police Pushpraj Singh aphan chetongdam. Alangli kachetong pu nangkethanlo ateng ke, labangso apran karmutdet along ke DNLA atum akecherap do, alanglitum pubom. Bonta me investigation abang tangte lang. Lasi nonsi mane tarlip bomlang lapen irui angbongsi alanglitum, alangli la non akimi SP sir nangkipu ateng ke irui angbongsi la apran karmut vek atum aphan itum nep vek bongsi alangli nangthandun lapen labangso apran karmut along kacherap ke lake DNLA pen ke dovek pusi alangli ningje. Lasi alangli kaningje ateng jongsi DNLA atumsi labangso apran karmut along kacherap do pulote, DNLA asong aphan tame Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi Anglong arlo kedo hamphang an asong pen DNLA asong aphan itum pinremlo lapen alanglitum aphan non amat alanglitum aphan sorkar pen action ensi ari tame pachiru nangpo. Athe alanglitum aphan non lason joijoi pen anut adut aphan apran karmut akam loksi keklem longte, mo kevangjilang arni ke isi khei angbong aning kacheso alamthe dokokji. Lasi nelitum Lo Charli Asong, hamphang asong do-an pen kachiningri ke lalo, police administration atum amat tame non tongsekot pen labangso ketarlip paphrap pen apran karmut vek aphan kenepji aphansi nelitum pini labangso press meet along pen ningjeponlo.